Funda verse number 16. Sife kwenzeka ntoni? Verse 16. Yeah. Niyabona ndinithuma njengegusha phakathi kwengcuka. Ke ngoko yibani nobulumko njengenyoka. Ndinithuma ke njengezimvu. Ndiyayazi bazikhona into enizawuhlangabezana nazo. Njengoba ndinindulula nje bafundi bami uthi uYesu. Ndiyayazi ikhona imicelamngeni enizawudibana nayo. Ndinithuma ke nina njengezimvu phakathi kwengcuka. Ingcuka ke umsebenzi wayo kukudla igazi lemvu. Njengoba ndinithumayo abantu niyakubo bazawufuna ukudla igazi lenu. Njengoba ndinithumayo abantu niyakubo bazawufuna ukunidilitha. noYesu Kristu nithetha ngaye. Ndinithuma njengezimvu phakathi kwengcuka. Ingcuka ke iyazibulala izimvu. Ingcuka ke iyazidla izimvu. Kodwa noma kunjalo ndinithuma phakathi kwazo. Ngoba isizathu soba ndinithume phakathi kwazo, ndifuna ingcuka zitshintshe nazo zibe zizimvu. Hallelujah. Hallelujah. Thuma phakathi kwengcuka. Siyahamba bangcwele. Siya phakathi kwazo ingcuka. Ezinye zembethe amafele egusha. Ungagqiba ukuthi igusha kanti ingcuka le. Jesus. Ifilithi nami ndikuye lo Yesu othetha ngaye. Nami ndisindisiwe. Kodwa noma ninsindiso nathi noko ziyabheka irules aziphulwa. Ndinithuma njengezimvu phakathi kwengcuka. Ndiyayazi into ezakwenzeka. Ndiyayazi into ezakwenzeka esifemelini. Ndiyayazi into ezakwenzeka ekuhlaleni. Ndiyayazi into ezakwenzeka sophakathi kwabanye abantwana. Ndinithuma njengezimvu phakathi kwengcuka. Hallelujah. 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 Wangiyambona uYesu. Seke bandulule. Seke bandulule. Seke hleli behambile bephakathi kwazi izimvu ingcuka. Wangawenza lanto sasiyenza sesikoleni sifunda ugrade R. Ethi bantwana bami yizani kum. Noyika ntoni? Ihleli phi? Ihleli phi? Yenza ntoni nyana? Idla ntoni? Ilumelela ngantoni? Ndinithuma njengezimvu phakathi kwengcuka. Isigazi nyana. Galakatala uzofika bekhelela ngehlalo zabo esitaweni, bekhelela ngephoshini abazibambileyo kodwa bengayibambanga uYesu Kristu nemikatheko yakhe. Thendi ngahlalo apha. Hallelujah. Thendi ngaphoshini oyibambileyo ecaweni. Kodwa ubambeka kangakanani ukuthetha kwaThixo? Ungabambi iphoshini kanti ukubambanga ukuthetha kwaJehova. Ndinithuma njengezimvu phakathi kwengcuka. Gqibezela mina. Ke ngoko yibani nobulumko njengenyoka, nilulame njengamahobe. Yibani nobulumko njengenyoka. Bani nobulumko njengenyoka. Nilulame njengamahobe. Lelo ulungo bangcwele. Onohlala nje wena ulungo phakathi kwezimvu. Kwenziwe ingcuka. Ingcuka. Jesus. Ingcuka mhlanga. Yawumfitfita igazi ligqibile lithi tu. Kufuneka ube nobulumko nesefo. Sokuhluza lento ithethwa ngulo muntu ingabe ithini iBhayibhile.
Funeka ube nobulumko. Funeka ube nobulumko. Hallelujah. Ube nobulumko. Njengenyoka. Uyayibona ngozinyoka nya? Sake salisa amakhwembe singangomhlana. Siseluse ezilalini. Siseluse ezilalini. Sathi sisentabeni savusa inkaba yenyoka enkulu engaka. Mhlawumbe yayinganga ngokusuka iyaphathatha. Singaka sathi bangcweba abantu sathi sikhetha madoda lenyoka siyishiphila. Singabantwana sezilalini. Engakanani inyanga. Le ngaphezulu kwentaba. Ngoba sithi into siyithetha lenyoka kuba siyishiphila izawudla inkomo zasemakhethu. Sakhwela kuyo ngamanje. But into endayiqonda ayinotisayo sesiyibulele lo nyoka leyo singabantwana. Ingathi le nyoka iphanse yasibulala le. Because indlela yenza ngayo yayinesikile esiphezulu kakhulu. Yayithi ba yinde yayidinga ukusuka kuya pha kuyiminathi. Njengoba ndingapha mina ngiphethe ilitye. Uba ndigqobile abemsileni andiyazi jika nini ndibona seyinyuka phambi kwami. Xa ndibalekayo ibe isiza kum lucky omnye ikhale ngapha ya. But indlela yayenza ngayo yayinomlungu obunzima. Bayayijika apho seyinyuka ithi ijika apho inyuka ithi inobulungu ba inyoka inobulungu ba wise as serpent. Ningabi namaqhinga. Hey, ayamhlanza abantu. Hey, amaqhinga ningabi nalo ayeka amaqhinga. Ningabi namaqhinga njengewo. Hallelujah. Hallelujah. Siyahlukana ke ngco. Ndinithuma njengezimvu. Phakathi kwencuka. Incuka ke iba khona nasefamily. Incuka iba khona nasemsebenzini, nasesikolweni, nasekuhlayeni, nasetaxini. Uma lo uzophi igasi lami. Yini sendizame kanga unyaka wonke. Kuzofika nje incuka nje ifika ifuna ukundithulula nje. Unyaka sowuphela. Ndizilahlele kuThixo ndazama unyaka wonke. Kufike nje incuka nje engayazi ba ibisenza ntoni unyaka wonke. Ifika ifuna ukufika igasi lami. Hallelujah.